Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Maane jonkelu, faalu, ŋa ali kontoŋ. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Alhaji Jikiba Ture. Bii m be diyaamu la President Adama Barrow le ye. Bayiri ŋa a la kumakaŋo le moyi, a ye kumakaŋo miŋ fo Jarra Soma. A kumakaŋo, n si a fo a diyaata, n si a fo a maŋ diyaa. Bari ka Adama Barrow hakkiloo bulandi ɲiŋ na ko, Gambia mu smiling coast of Africa le ti. Nduŋ ŋa a daani puru a ye a tu wo ɲaama, komi moolu bota kuwo ɲiŋ kalama ɲaameŋ. Woto President Adama Barrow ye kuma doo fo, diyaata n ye baake, nduŋ n jikita ko i be sinfaa ɲaalu taa la wo to le. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye masiiba kuwo ke Gambia, waraŋ i ye kuu ke jaŋ miŋ ye luwaa tiɲaa, i ye a maarii muta, ka a maarii soroŋ, wo kuwo ɲiŋ diyaata n ye baake le, hani niŋ a tara n wuluu faa le miŋ ye wuluu niŋ a ye luwaa tiɲaa. Woto ŋa ɲiŋ jikoo soto ko, moolu minnu ye a loŋ ko TRRC recommendation o, a ye moolu miŋ bee muta cew, i be kiitii la le tooɲaa kaŋ aniŋ tiliŋo kaŋ na, ka wolu muta ka i soroŋ, ka i landi dinkiraalu to, i ye position o dii moolu miŋ na, nduŋ TRRC recommendation o to, wolu dunta problème o kono, misaaloo kamma la, comme Ousmane Sow wolu be ɲaameŋ. Aniŋ moo koteŋolu, i be i muta la le, i ye i samba kiitiyo la, i ye justice taamandi i kaŋ, miŋ ɲanta soroŋ na, i ye wolu soroŋ. Wo diyaata n ye baake, nduŋ wo fanaŋ be n kontaani na baake. Bari m be a loŋ na le ko President Adama Barrow pareeta puru bankoo le ye tembe, a pareeta puru bankoo ye dookuwo aniŋ tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Woto wo be n kontaani na baake. Woto TRRC recommendation o approve a ɲaama, i ye moolu kiitindi a ɲaama, minnu ye violence ke, tooɲindiroo ke, i ye i soroŋ fanaŋ a ɲaama. Wo le ɲanta ke la. Niŋ moo koteŋolu wulita fanaŋ ye luwaa tiɲaa, i ye i samba tooɲaa kaŋ aniŋ tiliŋo kaŋ ka i kiitindi, wo fanaŋ be diyaa la n ye baake, niŋ moolu ye luwaa tiɲaa. Haa, a keta political party diŋ wo diŋ ti, niŋ a maarii ye luwaa tiɲaa, i ye a maarii muta ka a kiitindi, wo fanaŋ be diyaa la n ye baake, hani niŋ a tara ko n wuluu faa le. Wo be diyaa la n ye baake, nte Alhaji Jikiba Ture. Tooɲaa, wo le ka joŋo nafaa. Faniyaa buka joŋo nafaa feŋ na, fo niŋ a ye i toora, duniyaa si i toora, alikiyaama taa ye wara wo ti. Woto President Adama Barrow, i be wolu moolu kiitindi la ɲaameŋ, i fanaŋ niŋ i ye luwaa tiɲaa, i ɲanta i kiitindi la wo le ɲaama, wo le mu tiliŋo ti. Niŋ i la political party diŋolu ye luwaa tiɲaa, i ɲanta i kiitindi la le ko i pareeta, niŋ moolu ye luwaa tiɲaa, i be i kiitindi la ɲaameŋ, wo le mu tiliŋo ti. Woto President Adama Barrow, m maŋ jiki ɲiŋ na ko i si haaɲi niŋ moo maŋ constitutional right tiɲaa, i ye a fo i be semboo laa la a kaŋ, kaatuŋ Ala le ye semboo dii ite la, wo semboo a ye i karafa a la le, i ye a fo i be wo taamandi la wo moo kaŋ. Hani m maŋ a miira i be wo ke la, kaatuŋ Gambia maŋ ke Barrow kundaa ti. Gambia mu Gambia le ti, a maŋ ke Barrow kundaa ti, a maŋ ke Ture kundaa ti, a maŋ ke Siise kundaa ti. Gambia mu Gambia le ti, Gambia moo bee la Gambia le ti. Nduŋ bee le mu Gambia diŋo ti jaŋ. Woto ŋa a loŋ ne ko, i maŋ haaɲi, i fanaŋ maŋ haaɲi wo la, bayiri niŋ i ye wo ke i ye luwaa le tiɲaa, nduŋ niŋ i ye luwaa tiɲaa, i ɲanta i kiitindi la le. Ite President Barrow. Tooɲaa, tooɲaa. Bayiri niŋ moolu ye luwaa tiɲaa, i ɲanta i kiitindi la le, ka i muta ka i soroŋ. Woto niŋ i fanaŋ ye moolu la ɲantoo tiɲaa, i ye luwaa le tiɲaa, woto i ɲanta i fanaŋ kiitindi la le, i ye i fanaŋ soroŋ. Haa, haa. Sahi, wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ ne ko, ali ka kari kumoo fo moolu ye, miŋ si moolu tuloo dammaa diyandi. Ali kumoo fo moo ye, miŋ si a nafaa duniyaa, a ye a nafaa alikiyaama, nduŋ wo le mu tiliŋo ti. I la political party diŋolu, niŋ i ye luwaa tiɲaa, i ɲanta i muta la le, i ye i arrest, i ye kiitindi ko luwaa ye a fo ɲaameŋ. I ka miŋ ke political party diŋo doolu la, ali ka i invite, ali ka taa ali ka i ɲininkaa question and answer, wo siifaa kiliŋo le ɲanta ka ke i la NPP political party o ti. I ɲanta ka i kumandi, ka i invite, moolu minnu ye violence ke. Bari niŋ moo wo moo be NPP a ye feŋ wo feŋ fo, no problem. Bari miŋ be United Democratic Party, hani a ye kiliŋ fo, i la NPP supporters si finti, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ, ɲiŋ ɲanta arrest la le. Ali ye taa ali ye a arrest. Bari police IG Ablaye Sanyang, a maŋ a la dookuwo loŋ. Ablaye Sanyang, a maŋ a dookuwo loŋ, bari n te a blame la. Sanyankundankoo lem. Haa, Sanyankundankoolu, n te i blame la. Because muŋ ne mu, ŋa Sanyankundankoolu loŋ ne. Ntelu le ye i tuubindi, ŋa i dundi misilimeyaa kono. Misilimeyaa maŋ feele baake. Niŋ wo le mu tooɲaa ti. Hani kabi ali ŋa continue. Nduŋ tiliŋo ka a taamandi, Ala le mu tiliŋo ti. ذلك بأن الله هو الحق. A be wo le ɲaama, Ala le mu tooɲaa ti. Tooɲaa maŋ ke Adama ti, tooɲaa maŋ ke Usenu ti, tooɲaa maŋ ke Mama Kande ti, tooɲaa wo le mu Ala ti, azza wa jal. Ala le mu tooɲaa ti. Woto President Adama Barrow, tiliŋo niŋ tooɲaa be taama noo la bankoo kaŋ ɲaadii le? Itelu ɲanta ke la moo foloo ti, miŋ be wo example tandi la bankoo diŋolu la, comme tiliŋo niŋ tooɲaa ka taama ɲaameŋ. Bari President Adama Barrow, tilimbaliyaa jamaa le keta Gambia jaŋ de. Tilimbaliyaa jamaa baa kataŋo le keta Gambia kono jaŋ. Tumoo doo n ka sii le, n ka miira, n ka a fo fo Adama Barrow, ate ye a mita ko ate faa le baŋ? Niŋ i ye a je n ka wo miira, n hakiloo ka jamfa baake. Moolu wulita jaŋ ne, i ye kuma tilimbali baa kataŋolu fo, minnu ye a loŋ ko i ye crime le commit. I ye crime le commit. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ye crime commit ɲaa wo ɲaandiŋ, poliisoolu maŋ i kili, i maŋ loo i la bundaa daa la, i maŋ i arrest, i maŋ i ɲininkaa, i bota NPP political party kono, no evidence wolu le be m bulu. Woto, puru luwaa ye taamandi, ŋa a loŋ luwaa ɲanta taamandi la wo le kaŋ. Bari m maŋ a miira ntelu la ɲiŋ diyaamoolu, i be haaɲi la ite President Barrow, i ye a fo moolu miŋ ka ɲiŋ diyaamu siifaa ke, ali ka naa wolu le arrest, puru wolu kana wo fo. Niŋ ali ye moo wo moo arrest miŋ ka ɲiŋ diyaamu ɲaa siifaa ke, a maŋ i threaten, a maŋ feŋ fo i ye. Niŋ ali ye wo moo siifaa le arrest, ali ye i la luwaa ɲantoo le tiɲaa, atelu ɲiŋ faŋolu ɲanta arrest la le. Ali ye luwaa le tiɲaa, ɲanta arrest la le. Police wo police ye wo moo siifaa le arrest, wo poliisoolu faŋolu ɲanta arrest la le. Kaatu muŋ ne mu, i ye luwaa le tiɲaa. Niŋ ali lafita wo la, ali a bondi constitution o kono. Ali a samba dipitee buŋo to ko, moo kana diyaamu, moo kana mansa yaamari, moo kana kumakaŋ fo ka taa mansa kaŋ. Bayiri wo le be constitution o kono, i si finti, i ye diyaamu, i ye i la mansa yaamari, aniŋ tooɲaa niŋ tiliŋo la, temboo tumoo la miŋ na i maŋ a threaten. Ŋa a miira wo le be luwaa buko kono. Fo ali ye luwaa buku kutoo naati, ali ye a bondi daameŋ to. Moolu maŋ lafi dictator yaa la jaŋ, President Barrow. Moolu maŋ lafi dictator yaa la. Wallahi lazim, n ka miŋ fo, n ka a fo n niŋ Ala le teema. Nte la diyaamoo, m buka a fo ɲiŋ kamma la ko, puru moolu a be diyaa le, fo a te diyaa le, hani de. Miŋ be keeriŋ, nte ka wo le fo. Haa, nte ka n na diyaamoo ke wo ɲaa. Moolu be a lamoyi la, fo i te a lamoyi la, wo nte de. Miŋ be keeriŋ, nte ka wo le fo. President Barrow, 2016, a muta a soroŋ, a buutee, a muta a soroŋ, a faa. Ŋa politikoo ke wo la de, fo i ɲinata. Hadamadiŋo ka ɲina juuna. Allahu akbar. President Barrow faŋo ko 2016, a muta a soroŋ a faa, i ko Alhaji Ousainou ye miŋ muta, wo le ye a tinna i ye ite tomboŋ, bari bii Alhaji Ousainou na kalaa, wo le be ite buloo kono. 2016, wallahi, niŋ i ye Gambia bee muru muru naŋ fo ŋa Gambia bee baŋ. Luŋo miŋ na n futata terminaloo to, Banjul, fo moolu niŋ security doolu lafita sonka la, very serious. Ntelu faŋolu niŋ i lafita sonka la, because i ko ntelu te naa niŋ port siloo la, so ntelu bi taa niŋ wo sila doo, n ko a te ke la muk, n ko i ye diyaakuyaa. Fo moolu ka m maanene, puru n niŋ security kana saabu ɲoo ma. Yeah, because wo bee puru muŋ ko President Barrow. Puru a ye batambi laa niŋ jee la. Allahu akbar. Woto nte be ɲaameŋ, nte be wo le ɲaama. Nte ye miŋ loŋ, m maŋ lafi moo ye nte la ɲantoo tiɲaa. Niŋ ali lafita n je la ko tiloo, waraŋ ali lafita ŋa ɲoo je ko tiloo, ali n na ɲantoo tiɲaa. Niŋ moo wo moo ye nte la ɲantoo tiɲaa, m be ɲoo je la le ko tiloo. Ala mu mansa baa le ti. Ala be saŋo santo. A ɲaa be kuwolu bee la. Ate le mu kuwolu bee noo. Joŋo nte i tooɲee la, bari n si tooɲaa fo i ye. Bari niŋ i fanaŋ ye n tooɲee, i be a je la le. Sikoo te wo to, nte laata Ala le la. Ala ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Woto President Adama Barrow, kabiriŋ moolu dunta terminaloo kono, wo temboo tumoo la, i ko Sheriff doo le bi jee miŋ ɲanta ka cross ka taa Barra. I hakiloo be a kaŋ ne. N taata wo motoo to puru wo Sheriffoo ɲiŋ ye so duwaa la. N bi jee le de. Wo le ye a tinna moo doolu bi jee, i ka tara i kono le, itelu bee ye ite loŋ ne, bari ite te i bee loŋ noo la. Bari n be wo beŋo to, niŋ i taata fo wo Sheriffoo la motoo to, ka taa duwaa ɲini Sheriffoo bulu janniŋ n be cross la. Wo koolaa n naata n cross ta, ŋa i benduŋ na n benduri ɲaa la, wo fanaŋ Barra jee, wo police stationoo miŋ bi jee, n niŋ wolu lafita duŋ na ɲoo la. N ko Gambia diŋolu ye ko, hey! Yaya Jammeh faata nte Gambia ti. Muk! N ŋa wo le fo, moolu ɲininkaa. N ko Yaya Jammeh faata nte Gambia ti. Gambia m bee le la Gambia mu. Gambia mu ntelu bee le la Gambia ti. Woto poliisoolu miŋ be siiriŋ, n ko poliisoolu, atelu miŋ be siiriŋ, ali be siiriŋ ne puru bankoo bee ye. Niŋ ali ye moo wo moo tilimbaliyaa jaŋ, niŋ mansakundaa falinta, atelu minnu ye moo tilimbaliyaa, ali be duŋ na problemoo kono. N ŋa wo le fo poliisoolu ye. Bayiri luwaa le be taama la ali kaŋ. Saayiŋ luwantaŋyaa miŋ be bankoo kaŋ, niŋ Barrow naata a keta peresideŋo ti, ali la wo luwantaŋyaa, niŋ ali ye a taamandi ntelu kaŋ, n be ali kiitindi la la le. N ŋa wo le fo wo poliisoolu ye, koŋ bii n ka diyaamu ite ye ɲaameŋ. Woto nte meeta n na kuwolu la le, wo nte bii ti. Ala naata a ke President Barrow winta, bari Ala naata a ke wo poliisoolu fanaŋ, i maŋ naa moolu fanaŋ tilimbaliyaa, hani. I maŋ naa moolu tilimbaliyaa. Ko kabiriŋ n taata Yankuba Darboe la kiitiyo to, poliisoo ko moolu ye saayiŋ ali la security si loo noo jaŋ. N ko fo ntelu la security maŋ ke atelu le ti baŋ? Fo Adama Barrow la taa mu atelu ti, atelu PIU-olu. Adama Barrow la taa mu atelu ti baŋ? Fo ntelu Gambia diŋolu, ntelu le ka a joo? Fo Adama Barrow le ka kodoo bondi a la poosoo kono ka atelu joo? Hey! Ali ŋa n na bankoo kanu ka tambi feŋo bee ti. N be miŋ na, ka bankoo kanu ka tambi individual person. Feŋ wo feŋ ka n na bankoo je. Haa. Ala ye ko le kanu ka tambi feŋo bee ti. Mandinka kaŋo le mu. Moolu ɲanta n na bankoo le je la, n be n na bankoo bondi noo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ɲanta ka ke banku diŋolu la miiroo ti. Wo PIU-olu, ntelu le ka i joo, ntelu la kantarilaalu mu itelu ti, niŋ ko atelu bi jaŋ, nte maŋ sila ko n be tankariŋ ne. Atelu PIU-olu bi jaŋ. It's not need pour ɲiŋ local security le ye naa ka loo moolu bala ka moolu guard, atelu bi jaŋ. Bankoo la PIU duŋ ntelu le ka atelu joo, ali ka baluu wo la, ali ka ali la dimbaalu baluu wo la. Adama Barrow buka a joo, ntelu le ka ali joo, ntelu miŋ ka naamoo joo, n ka taxoo joo. Ntelu le ka atelu joo. Haa, poliisoo ye a kuŋo jimi a taata. Nte ka tooɲaa le fo moo ye de, nte. Moolu ɲininkaa. N buka moo neenee. Muk. Miŋ be n to n ka wo le fo. Woto President Adama Barrow, n si n hakkiloo tu ɲoo to baake. Ala miŋ ye moolu daa, ŋa hakkoo le soto a kaŋ. Nuŋ Ala fanaŋ ye hakkoo le soto ntelu fanaŋ kaŋ. A be wo le ɲaama, ŋa hakkoo le soto ite President Barrow kaŋ, kabiriŋ i maŋ ke presidentoo ti. 1 meters by 1 meters siloo i te a dookuu noo la. Bari bii niŋ i ye a je i be a dookuu kaŋ, banku diŋolu la naamoo, n ka miŋ dii i la, n ka a kafu ɲoo ma, n ko i ye Barrow a felentiŋ, n lafita le i ye a taamandi ɲiŋ niŋ ɲiŋ na. Bari janniŋ i be wo kodoo taa la i ye a taamandi ɲiŋ niŋ ɲiŋ na, n lafita le n na wasa buŋo to, moolu minnu ye ntelu wasa ka bo n na tundoolu to, n lafita le wolu ye sii i ye a kuwo juubee foloo, fo a be bankoo la interest le ti, fo a maŋ ke bankoo la interest ti, i sonta, n sonta, députéolu sonta, dookuwo buka naa ke a ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti, ali ka moolu nakara. So ali ka moolu nakara, ali ka moolu toolu fo la, ali ko ali ka naamoo mutoolu le ke. Bayiri Macky Sall ye tilimbaliyaa niŋ balafiriŋo miŋ taamandi Senegalee diŋolu kaŋ, ka i arrest, ka i buutee, ka i soroŋ, unlawful, unjustice. Niŋ i lafita wo siifaalu la, a ke. Niŋ a tara i pareeta ɲina la ko, Macky Sall ka miŋ taamandi bankoo kaŋ, tilimbaliyaa niŋ kuriyaa to, aniŋ a ka moolu muta tilimbaliyaa niŋ kuriyaa to, temboo tumoo la miŋ na, a ye Ousmane Sonko tuumi tuumiroolu la minnu ye a loŋ ko a koyita ite President Barrow faŋo ma ko a maŋ soto, A koyita duniyaa Rahmaanoo bee ma ko a maŋ soto, bari i la joojoolu le fintita, i naata a fo ko kuwo ɲiŋ maŋ soto. Muŋ ne laata Adji Sarr kaŋ? Muŋ ne laata Macky Sall kaŋ? Hani feŋ. Bari alkiyaama, Ala be kiitii la, Ala be moolu kutudaalu kuntu la alkiyaama, minnu ye a loŋ ko i buka kiitii moolu teema aniŋ tooɲaa la. Macky Sall ye wo siifaa miŋ ke, more than 50 something people, fondinkewolu minnu faata. Hani nii kiliŋ i ye a faa, a komuta ko niŋ i ye niyo bee le faa, i ye nii kiliŋ balundi, a komuta i ye niyo bee le balundi. Ala le ye ɲiŋ kumakaŋ fo fi Suratul Maida. Ala ye ɲiŋ fo wo le to. Woto President Adama Barrow, i ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye n na constitutiono buuɲaa, i ye n na constitutiono buuɲaa, i ye n na constitutiono horoma, kaatu wo le mu luwaa bukoo ti bankoo ka taama niŋ miŋ na. Bari Ala ye semboo miŋ dii i la, Ala taa koolaa bii wo hadamadiŋolu le wo semboo ɲiŋ dii i la. Bii Yaya Jammeh te moo arrest noo la, Yaya Jammeh te moo detain noo la, Yaya Jammeh te moo soroŋ noo la, Yaya Jammeh te moo bayi noo la. Kaatu muŋ ne semboo Ala ye miŋ dii a la, a ye miŋ tambindi a niŋ moolu buloo kono, Ala ye wo le wafati Yaya Jammeh buloo kono, a ye a dii ite la. Bari niŋ i fanaŋ ye n daayaata hadamadiŋolu la, Ala be a wafu la i buloo kono, a be a dii la doo la. Wo le ye a tinna Ala ko tilkal ayyamu nudawiluha bayna nnas. Wo luŋolu n ka a talaa le hadamadiŋolu teema. Gambia diŋolu, ali kana sila. Ali kana jooteyaa. Ala ye wo le fo Musa ye. A ko, ya Musa, inni la yakhafu ladayya al-mursalun. N na kiilaariyaamoolu n ka minnu kii, i buka jooteyaa de, i kana jooteyaa ɲiŋ dookuu muta. Kabiriŋ a ye a fo a keta saa ti. A ko a ye, nte la kiilaariyaamoolu buka ke jootewo ti. Haa, jooteyaa kuwo nte daa, Ala daa te wo to. Ala lafita kewolu la miŋ maŋ jooteyaa. Wo le mu tooɲaa ti. I be tooɲaa kaŋ, faa kaŋ. Bari i maŋ tara tooɲaa kaŋ, i kana soŋ i ye faa wo kaŋ. Faniyaa, a maŋ beteyaa puru i ye faa wo kaŋ. Woto President Adama Barrow, i ko i be moolu miŋ soroŋ na, i be moolu miŋ muta la, a dati, wo kontaanoo be n na baake. Bari ŋa a loŋ ne saayiŋ moo kuruŋolu minnu be bankoo kaŋ, minnu ka luwaa tiɲaa, a keta NPP nka ti wo, a keta moo woo moo ti, hani n faamaa, niŋ a ye luwaa tiɲaa, wuluu faa, niŋ a ye luwaa tiɲaa, arrest. Yeah, because muŋ ne mu, a ye luwaa le tiɲaa. Haa, nte luwaa ko n buka caakaa a la. Niŋ moo woo moo ye luwaa tiɲaa, arrest. Bari ka luwaa tilindi, political party kiliŋ na Gambia kono jaŋ, miŋ keta UDP ti, n daŋ ko i ka kumakaŋolu le fo, kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ ne bankoo kaŋ, ite ko i kana wo UDP diŋolu, wo koto moolu de, i kana wolu le muta. I muta. Barrow, wallahi al-azim, saayaa koolaa feŋ te jee. Haa, saayaa kiliŋ ne mu, a maŋ ke fula ti. Niŋ fula bi jee, janniŋ i maŋ soto nuŋ. Amattana ithnatayni, i ye n faa ko siiɲaa fula. Wo le janniŋ n maŋ soto, n maŋ tara keeriŋ, n maŋ tara baluuriŋ. I muruta i naata duniyaa baluwo kono, n baluuta, i ye n faa, saayaa danta ɲiŋ na le. Dee naanoolu le wuluuta i baa konoo kono, i maŋ duniyaa seeroo foɲo, i maata, i faata. Dee naanoolu le wuluuta minnu ye a loŋ ko i ye duniyaa la seeroo taa sekono, i faata. Dee naanoo doolu wuluuta lookuŋo, i faata. Dee naanoo doolu wuluuta karoo, i faata. Doolu kariyatewo, i faata, doolu sanjoo, i faata, doolu sanji 3, sanji 4, i faata. Nte taata fo n keebaata bii, alhamdulillah ala kulli hal. Woto, m maŋ a miira moo be nte silandi la saayaa la. Bari ite miŋ ka nte silandi saayaa la, fo ite te faa la. Ite miŋ ka nte silandi mutaroo la, fo ite te muta la. I be i muta la. Ala be i muta la. Haa. Ala be i muta la. A maŋ hawji Firawuna koto. Firawuna mu keebaa kuulonbali baa le ti, nuŋ mansa le. A maŋ kuluu, a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto, moo kulubali baa. Fo a ka a fo a la moo, ali buŋo loo n ɲe, ŋa taa Ala nooma santo. Allahu akbar. Bari kabiriŋ Ala ye a muta, a ye a ɲafu le, ɲafuroo la miŋ be dimindiŋ. A maŋ kana, Firawuna le. Ala ko m be i jaatoo ke la moolu ye kaaba kuwo ti. Moo labaŋolu miŋ bi naa, i bee be je la. Moolu be Firawuna je kaŋ ne, fo m maŋ tara ka a je, m be a je kaŋ. Aniŋ moolu miŋ mu foyi moolu baa de, i ye i baa de. A la kulubaliyaa niŋ kutunkanneyaa niŋ haasidinteyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ injustice, unlawful, a ka miŋ taamandi, ɲiŋ ne ye a tinna Ala ye ɲiŋ halaki jawoo laa Firawuna kaŋ. Wo le ye a tinna Ala ye ɲiŋ halaki jawoo laa Firawuna kaŋ. Firawuna mu keebaa kulubali baa le ti, a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto. A la mansayaa, aniŋ a la naafuloo niŋ a la sanoo, wo le ye a taa. Haa. Wo le ye a taa. A minta ate lafita feŋ wo feŋ na, ate be wo soto la le. Bari wo le ye a tinna President Barrow, moolu miŋ ka i yaamari, bondi ye lonnaalu naati i kooma, i ye i yaamari. Niŋ lonnaalu naata i kooma, minnu ye kitaaboo niŋ sunnoo loŋ, nte te diyaamu la mansa ye kotenke. Muk! Mansa wo mansa siita, nte n daa yele la niŋ n si diyaamu i ye. Bari maadaama ali buka kawandilaalu la kumoo moyi, ali buka wo moyi de. Politicienoo, ali ka wolu la kumoo moyi. Ɲiŋ ne ye a tinna n fanaŋ dunta politikoo kono. Haa, puru niŋ ŋa a fo ali kana a moyi. President Adama Barrow ye kumoo fo le, Ala la mansayaa be i bulu. I niŋ Darboe teema, n te diyaamu la wo to. Hani, n te diyaamu la wo to. Haa. Bari ko Darboe ko a siyaata i ti le, a karanta i ti le, a taamata i ti le, a ye duniyaa loŋ i ti le. Sondomoo kono tantaŋo kuŋo le ka a doŋ. Haa. Bari n te diyaamu la wo to de. Bari n be diyaamu la bundaa miŋ to, ali ye biroolu miŋ yele Gambia bankoo kaŋ, niŋ ali ye wolu ke nuŋ police stationolu ti, police stationolu ti, ali ye ke wo ti, a be beteyaa la baake. Santoo to police stationolu miŋ bi jee, i maŋ faana soto, i maŋ good siiraŋolu soto, i maŋ buŋ kendoolu soto. Police stationo doolu banku buŋo la i ka boyi le, Yundum police stationo be ɲaameŋ a maŋ beteyaa, jaŋ Farara police stationo be ɲaameŋ a maŋ beteyaa. Police station jamaa baalu, i maŋ beteyaa Gambia kono jaŋ. I maŋ lookuu, i maŋ beteyaa. N na fire service o miŋ be Chokis-Town, jiyo ka loo nuŋ jee le, labaŋ fo moolu ke, jiyo ka naa fo moolu celeŋo to. Ka bo jaŋ naa, a tondi Buba Zone o to, ka naa naŋ fo Kaw Johnson, wo siloo bee le tiɲaata. Wo mu emergency le ti. Jee ɲanta dookuu la tap tap, janniŋ a be waatoo feŋo taa la. Bari samaa bee tiɲaa. Niŋ jii booroolu naata, jiyolu faŋo buka siloo faŋo soto, i be duŋ na niŋ dameŋ to la. Ŋa a miira wo le kummaayaata kuu jamaa ti de. Biroo te domoroo dii la moo la, a ye domoroo ke a konoo ye faa. Bari police stationo, wo si kantaroo ke, bankoo diŋolu ye tanka, ite faŋo ye tanka. Siloo, a si siloo taa soneyandi i ye, a soneyandi banku diŋolu bee. N fele n be diyaamu kaŋ kuraŋo taata fo n ka tara, taroo be jii kaŋ na. Muŋ ne mu kuraŋo le taata. Moolu maŋ kuraŋ kendoo soto noo bankoo kaŋ jaŋ. Lopitaani kendoolu maŋ i soto noo. Maŋ boori kendoolu soto noo. Baluwo be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Salaryolu buka bo moolu kaŋ. Niŋ i lafita salaa dii la moolu la Gambia, poliisoolu niŋ soojaroolu niŋ ticca niŋ noosoolu, niŋ i ye sadaa dii i la, Ala be i la sadaa muta la le. Kaatu misikinoolu le mu i ti. I maŋ a soto, wallahi. Moo wo moo si poliisoolu niŋ soojaroolu maakoyi noo, aniŋ noosoolu niŋ ticcalu, aniŋ doktooroolu, ali i maakoyi. Moo wo moo si i support noo, ali i support. Moo wo moo si feŋ sika noo, karoo kari i ka a dii police kundaa la, a be beteyaa la baake le. I la salary maŋ feŋ sii, ali balafaa Gambia poliisoolu. Itelu le ka i loo, i ka i niyolu tanka, i ka Gambia tanka. Niŋ i ye a je bii nte be sii la n be audio record la, security miŋ be bankoo kaŋ, wolu le wo tinna. Woto wo maŋ ke tuluŋ naŋ feŋ ti. Ɲiŋ Senegal la ECOWAS soojaroolu i bi taa le. Bari Gambia la poliisoolu, Gambia la soojaroolu, wolu ɲanta look after la le. Ntelu banku diŋolu, hani a tara ko, ntelu banku diŋolu, waati wo waati ali ye poliisoolu tara siiriŋ, ali i so ateyaa la, ali i so sukuroo la, ali i maakoyi, ali si i la buŋolu joo noo, ali a joo i ye. Ali lafita samatoolu saŋ na i ye, ali a saŋ i ye. I niita ali bulu maakoyiroo la, ali a dii i la. Bayiri muŋ ne mu, itelu le ka i niyo laa, i ka suutoo siinoobaliyaa ke, i ka ɲaajaa ke, puru n na bankoo kono, bankoo kaŋ jaŋ, banku kuloo kaŋ, moo kuruŋolu kana duŋ noo n na bankoo kaŋ. Ticcasoolu, wolu le ka dindiŋolu karandi puru ka londoo dundi i kuŋolu kono. Woto wolu ɲanta look after la le. Noosoolu, wolu le ka n na musoolu maakoyi temboo tumoo la la, i be wuluwo to. Doktooroolu, wolu le ka n na musoolu niŋ diŋolu niŋ baawolu niŋ faawolu jaara temboo tumoo la miŋ ne i kuuranta. Woto ɲiŋ ne mu bankoo ti. Moolu suulata jiyolu la, jii kendoolu ŋa i soto. N suulata jiyolu la minnu ye a loŋ ko a be beteyaa la baake. Wo biroolu ye pompi jelu le siŋ noo saatewolu kono. Bari hani de, 2026, n lafita loo la mansayaa la kotenke, puru ŋa taa n na three term jaŋo la, wo mu feŋkolu ti, i ka a fo ɲaadii le. Mandiŋ ye kaŋo soto, i ka a fo kumakaŋo ye ɲaameŋ. Alamaa Ala ye n deemaa. Sondoma kono tantaŋ kuŋolu ka a doŋ. Bundung wolu to, London koona, Tallinding, jaŋ. Faajikundaa dinkiraa doolu bi jee aniŋ dulaa koteŋolu to. Suutoo teleŋ 4 le ka wuli waraŋ teleŋ 3 ka jiyo bii puru i si jiyo soto i be miŋ miŋ na. I maŋ moolu maakoyi wo to de. Ali be politikoo la, ali ko ali maŋ tara politikoo la. Ali be politikoo la de. Niŋ moo maŋ tooɲaa fo ali ye, a ka ali neenee le. Niŋ ali be politikoo la, ali maŋ lafi moolu ye ali fo ko ali be politikoo la. Wo le ye a tinna ali ko ali kana moo muta wolu la. Ali daha. Ali daha. Haa. Ali daha. Wo le mu ali la kayiroo ti, wo le mu bankoo la kayiroo ti, wo le mu bankoo la tenkuŋo ti. Ali daha. Ali kana try. Ali kana moolu tooɲee. Ala ye tooɲendiroo haramuyandi moolu dammaa teema le. Ala faŋo la semboo warata moo bee ti, bari a buka joŋ kiliŋ tooɲee, ولا يظلم ربك أحدا. Ala ko, ما ظلمهم الله. Ala maŋ i tooɲee, ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. I faŋolu le ye i faŋolu tooɲee. Ali kana moolu tooɲee ka a fo soojaroolu le be ali bulu. Ali kana moolu tooɲee ka a fo poliisoolu le be ali bulu. Ali kana moolu tooɲee ka a fo joojoolu le be atelu bulu. Ali kana moolu tooɲee ali ka a fo ko peresideŋo le ye atelu bambu. Ali kana tooɲendiroo ke. Ala niŋ tooɲendirilaa nte. Ala niŋ tooɲendirilaa, Ala ye wo fo le. Niŋ Ala niŋ miŋ te, bonoo niŋ kasaaraloo le be i ma. Niŋ Ala niŋ miŋ te, bonoo aniŋ kasaaraloo wo le be ite maarii ma. Wo le be ite maarii ma. Woto President Adama Barrow, kayiroo tenkundi bankoo kaŋ, i ye yiriwaa tenkuŋ, i ye yiriwaa siyandi bankoo kaŋ. I ɲanta miŋ dookuu la, i ye a dookuu, niŋ 2026 siita, i kana loo as a candidate, two term kaaɲanta. Ali ye constitution o 116 million dalasi dunta miŋ kunto, ali a murundi back to the parliament. Ali ye taa dipiteelu ye a approve. Moo wo moo naata two term, i maarii ye daŋ wo la. Wo ye wasa le, sanji 10, a maŋ ke tili 10 ti, a maŋ ke lookuŋ 10 ti, a maŋ ke kari 10 ti. Kari 12, a siitulaa 10, wo lemu sanji 10 ti. Wo ye wasa le. Hadamadiŋo bankoo le ka a konoo fandi. Hadamadiŋo bankoo le ka a konoo fandi. I la moolu kana i dundi porobuleemoo kono. Wo koolaa i ye a kata, siyolu bee ke kiliŋo ti. Ŋa ɲoo kanu, niŋ moolu faata, alikiyaama sii kuutoo to. N kana waali sii kuwo la. Ala ye ɲiŋ ke kaaba kuwo le kamma. Moo kiliŋ te finti la ko, ntelu ko Ala ye n ke fuloo ti, waraŋ suruwaa, waraŋ joolaa ti. Ala faŋo ka tombondiroo ke. Nuŋ Ala buka mistake a la tombondiroo to. Woto President Adama Barrow, moolu bee kafu ŋa ke kiliŋo ti. Bari ali kana moolu waalindi. Ali kana moolu waalindi. Niŋ n futata jaŋ, ka bankoo diŋolu bee tentu ka i bee jayi. Minnu be Gambia aniŋ minnu be diaspora. Aniŋ moolu minnu ka n na audio janjaŋ, n maŋ i nangamoo loŋ. N be duwaa la ali bee ye kayiroo la aniŋ siimaayaa la. Alamaa Ala ye kayiroo tenkundi, ŋa kayiroo soto bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa yiriwaa soto bankoo kaŋ jaŋ. Ala ye n tanka seyitaani masiiboo la. Hadamadiŋ seyitaanoo, jina seyitaanoo. Ala ye n tanka a bee la cew, bari hadamadiŋ seyitaanoo le jawuyaata jinoo la seyitaanoo ti. Niŋ a maŋ i bula mantooroo kono, a buka bori i la. Niŋ a ye i bula mantooroo kono doroŋ, a si bori i la. Kabiriŋ Yaya Jammeh bula mantooroo kono, i borita Yaya Jammeh la le. Niŋ i ye Barrow fanaŋ bula porobuleemoo kono, i be bori la Barrow fanaŋ na le. Alamaa Ala ye i tanka hadamadiŋ seyitaanoo la. Alamaa Ala ye i tanka hadamadiŋ seetaanoolu la, i niŋ Gambia diŋ toomaalu bee kewo. Alamaa Ala ye a ke n sondomoolu kono ŋa ɲoo kanu lillahi Ala. Alikiyaama Ala ye m bee kafu fi jannatul firdaus niŋ annabiyomoolu. Alamaa Ala ye yanfa furee toomaalu ma. Moo wo moo seedeyaata ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Alamaa Ala ye yanfa n na junuboolu bee la kewo. Alamaa Ala ye yanfa n na junuboolu la. Kulloo junube, bankee junube. Alamaa Ala ye yanfa n na junuboolu bee la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.